Lah, itu. Lah, semua apa? Awas muka, mau dikasih. Muka dah lihat tadi. Apa? Tadi. Tadi sih. Enak, Cip. Ulang, Denny. 12, harap. Len, gambar, Len. Ada yang mau digampang gara-gara tahu. Main 1 menit saja. Ada yang terakhir tuh. Nah, Ana. Ana. Oh, baiki. Wih, wih. Iya, iya. Menjadi 1-0. Tambah, tambah. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Kapal FC. Keluar Ari dengan nomor 25, masuk Iwan dengan nomor 27. Terus main join. Iya, Bang. Tambah dua lagi. Lama. Masuk, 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 masuk. Oh ya, sini, tahan dulu. Tahan dulu. Itu salah. Acara ada lapang. Sambilan. Kasih ruang, kasih ruang. Nah, itu dua. Kasih dua, Pak. Ayo, dua. Bilang tambahkan dong. Maju, maju dulu. Jadi skor berubah menjadi 1 sama. Maju dua. Bang. Oh, ada. Maju. Dua. Dua. Tenang aja, tenang aja. Orang belakang, orang belakang. Orang belakang, eh. Berakhirlah babak kedua sini. Dengan skor akhir 1 sama dan akan dilanjutkan dengan adu penalti.